Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas izin limpah kurnia dapat kita bersama-sama pada petang ini di Merutai, di kampung Merutai besar. Rupanya Merutai ada yang besar, ada yang kecil. Yang berhormat Saudara Syarifuddin, Ahli Dewan Dengenir Merutai, Ketua Parti Warisan Kelabakan, yang berbahagia Saudara Mamung, timbalan beliau, mantan MP kawasan Kelabakan, yang dikasihi yang berhormat Datuk Dr. Jaujan, Naib Presiden Adun Kawasan Sulabayan, yang berhormat Saudara Justin, Adun Kawasan Sri Tanjung, Datuk Aziz Jaman, mantan Timbalan Menteri Dalam Negeri, Ketua Bahagian Sepanggar, dan juga Terence Hau, Ketua Pergerakan Wira Parti Warisan Seluruh Negeri Sabah, orangnya dari Kota Merudu, Nur Faiza, Chua, adik kepada Allahyarham Datuk Malik Chua, punya adik, Ketua Wanita Parti Warisan Sabah, pimpinan bahagian hadirin yang dihormati sekalian. Terima kasih banyak di atas kehadiran semua yang datang pada hari ini. Mohon ampun dan maaf menyusahkan. Kerana kita semalam saya berada di Balong, di Kampung Indra Sabah. Alhamdulillah ramai juga yang berkunjung. Dan ini merupakan satu acara yang kita anjurkan untuk bukan hanya kita ingin memberi bantuan sedikit sebanyak kepada kumpulan-kumpulan asnaf, tapi di samping itu yang penting kepada kita juga untuk kita pastikan bahawa syiar Islam di muka bumi ini akan sentiasa menjadi pegangan kepada umat di muka bumi ini. Kerana itu penghulu kepada bulan Ramadan cukup penting kepada kita, untuk kita mengabdikan diri kita kepada Allah SWT. Semalam saya bagi sedikit, bukan tazkirah, memperingati kepada umat yang ada. La'allakum tattaqun, yaitu pengabdian kita diri kepada Allah SWT. Dan kita sering menunaikan ibadat solat kita berjanji kepada Tuhan bahawa apa yang kita lakukan di muka bumi ini kehidupan kita, kelangsungan kita, keberadaan kita di muka bumi ini ialah inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Supaya kita mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita lupa bahawa tanggungjawab kita. Semalam saya sedikit bicarakan tentang bagaimana bulan puasa ini diperintahkan di antara rukun Allah Subhanahu wa taala supaya umat itu dapat dibimbing. Bukan hanya mengabdikan dirinya, bukan hanya sifat-sifat harus ada dalam insan manusia, sabarnya itu, bahkan juga saya sambung sedikit pada hari ini, supaya disiplin kepada umat yang ada. Supaya kita senantiasa dalam keadaan bersabar. Kerana ada sabarnya itu. Bulan puasa ini dibimbing umat bukan hanya untuk menahan nafsunya, tapi juga selain daripada kita mengabdikan diri kepada Allah SWT, menerima perintahnya, kita juga dibimbing selaku umat, saya sambung sikit dari semalam, yaitu sabarnya, satu bab. Keduanya, ikhlasnya itu, beribadat. Ketiganya, kejujurannya itu. Jarang sekali manusia itu, bila beribadat, seperti yang dijanjikan selagi bila mana kita mengucap dua kalimat syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Tiada Tuhan disembah melainkan Allah itu. Tapi kadang-kadang itu solat itu tinggal. Jangan bilang solat itu tinggal. Terkadang itu puasa itu juga bukan terlupa, tertinggal dia. Macam-macam alasannya. Dia minta surat MC lah, doktor bagi tahu sakit lah, macam-macam untuk menjadikan supaya dia tidak berpuasa.
Tapi namun demikian, itu yang kita dibimbing. Bulan puasa ini selain daripada mengabdikan diri, kita juga harus paparkan keikhlasan diri kita, kejujuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin manusia tidak nampak apa yang kita lakukan di rumah. Masa kecil-kecil saya masih ingat dulu. Belum lagi pada awal tahun 60-an, begitu siar Islam juga begitu menjelma sehingga ayahanda saya Tun Sakaran menjelajah ke seluruh pelosok Sabah. Ya, di bawah naungan usia berbagai-bagai kita galakkan umat ini supaya dibimbing. Jangan lupa tentang kejadian keberadaan mereka di muka bumi ini ada tujuannya. Bukan tidak ada tujuan. Kita dilahirkan, ada maksudnya, ada tujuannya. Di samping mengabdikan diri, kita juga menjadi penyebar kepada syiar yang mulia ini. Kita harus yakin bahwa tidak ada Tuhan melainkan Allah itu. Kenapa kita harus yakin? Tidak akan menjadi sesuatu perkara seperti hari ini, mana mungkin kita tidak boleh berjumpa, bertemu, yang dituntut dalam Islam supaya silaturahim dapat kita tingkatkan di antara umat yang lain datangnya dari kampung-kampung yang ada. Saling kenal mengenal, saling rapat hubungan kita tanpa adanya yang menyediakan. Saudara Saifuddin dengan rakan-rakannya itu. Mesti ada. Hujan turun, bangku disusun. Siapa yang membangku ini menyusun? Mana otomatik bangku itu disusun? Yang bangkunya ini, mana boleh jadi bangku ini untuk diselesaikan supaya dia boleh duduk. Selesai. Perlu ada penciptanya. Perlu ada yang menciptanya. Bangkunya dengan ada rodanya lagi di situ. Bayangkan itu. Begitu juga kita umat di muka bumi. Ciptaan yang paling mulia. Insan manusia ini berbeda dengan makhluk yang lain. Kalau kita tengok tubuh badan kita, tidak ada boleh manusia boleh mencipta cara tubuh badan kita, tangan kita. La haula wala quwata illa billah, kalau saya cerita panjang. Sekarang ini AI. AI ini artificial intelligence. Sekarang ada mesin yang boleh dicipta, boleh berjalan, boleh bertutur. Seakan-akan macam rupa kita pun boleh dicipta. Rupanya boleh tapi lain. Itu tidak ada nafsunya itu. Peralatan itu seumpama handphone. Handphone ini ciptaan manusia. Kalau kita antar message, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kita antarkan, kita tuh Waalaikumsalam, sambut sebelah. Tapi perasaannya tidak naik. Manusia bila kita bertemu, saya nampak dia main handphone dia. Mengambil gambar saya. Dia ada rasanya, angkat tangannya pernah mengangkat. Perasaannya ada, jiwanya ada. Artificial intelligence tidak ada ini. Ya, walaupun dia ciptaan manusia, perbedaannya dengan ciptaan Allah Subhanahu wa taala bagi kita insan manusia. Ya. Bayangkan, selalu saya katakan, Rasul itu orangnya bukan orang laut. Dia orang pasar, padang pasir itu. Di daratan. Tapi di dalam Al-Quran itu ada dinyatakan tentang pertemuan surah Al-Rahman ayat 19:22 bahwa lautan ada pertemuan itu. Kerap kali saya sebutkan. Para saintis tidak tahu itu. Sehingga baru sekarang dorang tahu ada satu lautan di Mediterranean di mana airnya masin dengan airnya tawar boleh bertemu tapi tidak bercantum. Macam teh susu dengan susunya, dengan kopinya ataupun tehnya. Bagaimana keadaan itu boleh dilahirkan itu? Tanpa adanya kuasa yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ini tuh buku itu, kitab namanya Al-Quran, menjadi pelita kepada umat, penerang kepada jiwa, penerang tentang kebenaran, tentang moralnya, akhlaknya manusia. Dibimbing kita dalam Al-Quran itu. Bagaimana manusia hubungannya dengan manusia lain. Istrinya dengan suaminya. Imam dengan makmumnya. Hubungannya itu. Ada itu. Anak dengan bapa, anak dengan ibu. Itu ada dalam Al-Quran bagaimana membimbing umat. Wa ima Allah Subhanahu wa taala bimbing umat bagaimana mengajar kita. Maha penyayang Islam itu. Kalau kita bagi korban, Ustaz, gaji
korban kambing, korban lembunya itu. Diwajibkan itu parangnya itu mesti tajam itu. Bukan sunat-sunat muakkad. Biasanya rukunnya untuk kita korban, parangnya mesti tajam. Pasal kalau sembelih nanti kambingnya sakit kalau tumpul. Lama dia. Ya, Maha Penyayang. Dibimbing. Bagaimana agama ini membimbing umat sehingga cara kita makan, perbuatan yang kita makan, segala-gala itu disempurnakan. Pasal itu dinamakan agama itu ad-din. Saya sebut tadi tentang bagaimana kesabaran. Kesabaran ini, bayangkan, dibimbing umat ini. Di depan tadi saya pergi gerai, baunya sate itu sedap. Ya, belum dimakan, sudah tercium baunya itu. Tapi diminta supaya jangan makan, pasal puasa jangan makan sehingga waktunya sampai. Betul kan? Diminta kita bersabar. Dibimbing supaya umat ini dari awal jangan ikut emosi. Kadang-kadang emosi kita, laki-laki bila sampai ke rumah, sayang, mana nasi sayang? Tapi dalam bulan puasa, suaminya tidak tanya. Tengah hari tidak makan. Tidak perlu istrinya beritahu, jangan kau makan. Kalau bukan bulan puasa, istri beritahu dengan suami, jangan makan. Marah suami itu. Tapi dalam bulan puasa, tidak ada yang siapa yang marah. Sama ada sarapannya, makan tengah harinya tidak disediakan. Pasal itu sudah dibimbing dalam agama. Bukan setakat kita bersabar. Ya, tapi juga penting kepada kita, keikhlasan, kejujuran kita. Jangan bila sahaja aku berpuasa pada besok pagi menunaikan bulan Ramadan, bulan puasa wajib ke atas diikut lillahi ta'ala. Niatnya itu. Sampai jam 12 isap rokok dia di bilik. Ditutupnya pintu. Tidak siapa yang nampak. Ya? Cacok pun tidak nampak orang itu mengisap rokok itu. Cacok ini bekas pegawai daerah saya di Sempurna. 20 tahun banyak jasa. Mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala jasanya. Mana kita nampak kalau ditutup pintu itu kita makan. Tapi dibimbing umat itu supaya ada kejujurannya itu dalam dirinya, walau manusia tidak nampak, tapi dalam bulan Ramadan kejujuran kita mesti ada. Jangan ditapuk-tapuk itu. Tidak juga nampak di orang tengah mengisap rokok. Contoh sih, seumpama itu. Jadi ini penting kepada kita untuk memastikan supaya kita beribadat. Minta maaf, dia orang ini buat live ini seluruh Malaysia dapat ini. Ya, dalam Facebook supaya orang tahu dalam hari ini kita berada di Merutai. Jadi penting kepada kita sedikit sebanyak, bukan saya ustaz, cuma memperingati antara satu dengan yang lain termasuk diri saya, pengabdian diri kepada Allah Subhanahu wa taala bulan yang baik. Jangan abaikan. Tidak akan ada kekal di muka bumi ini. Allah Subhanahu wa taala sudah berjanji. Ya, kebenarannya itu kalau orang kaya, orang rajanya bagaimana pangkatnya, mau usianya sampai 1000 tahun tidak boleh sampai. Ubat apa yang dia boleh mampu membeli? Tidak boleh digunakannya ubatnya kekayaannya. Pasal Tuhan sudah katakan usianya cuma 100 tahun, 200 tahun. Itu saja. Tidak boleh lebih daripada itu. Contoh saja. Alhamdulillah kalau ada sampai 200 tahun itu. Tapi jarang manusia sampai 200 tahun zaman sekarang. Walau bagaimana keadaan umatnya, pasal itu janji Tuhan kepada umat yang ada di muka bumi. Dalam pada itu kebenarannya banyak itu. Jadi kita jangan alpa. Jangan lalai. Ya. Ibadat ini bukan berat. Berat lagi bawa kursi roda ini. Betul. Waktunya punya longgar Islam ini tidak dapat wudu tahun tayamum macam-macam itu kan, takut nanti airnya tidak boleh pegang air antara tayamum gitu. Macam-macam kelonggaran Islam supaya menyesuaikan umat itu mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi saya berharap sungguh tuan-tuan dan puan-puan yang hormati sekalian, alhamdulillah Syarifuddin, kita di Merutai, walaupun kita sedikit sebanyak bukannya kerajaan, tapi kita membantu umat yang ada
Hari ini saya berada di sini, besok lusa saya di Sipitang, di Masapul, ke Sipitang bagi jalan. Berjumpa bukan apa, supaya diperingatkan antara satu dengan yang lain. Jangan lupa tentang siar Islam yang ada di muka bumi ini. Di samping untuk kita memperingati diri kita untuk ingin beramal, mudah-mudahan akan ada keredaan Allah Subhanahu Wa Taala di dinasti Siratal Mustaqim, jalan yang ada keredaan dari Allah Subhanahu Wa Taala dalam kehidupan kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang hormati sekalian, saya melihat walaupun dalam keadaan di kawasan ini bila saya jalan tadi masih banyak yang dalam keadaan susah, tapi dalam ibadat puasa ini juga dibimbing umat ini supaya ada sifat-sifat berdikari. Berdikari. Puasa ini tidak perlu dibayar, membayar. Begitu juga kita solat. Ya. Jarang kalau kita ambil wuduk ke masjid, ambil air kuas ini mau dibayar, berapa meter sudah kau bayar ini. Solatnya tidak ada. Ya. Tayamum itu tidak perlu membayar itu kalau tidak cukup airnya. Ya. Ibadat ini cukup sempurna, dipermudahkan. Ya. Jadi kadang-kadang itu manusia melihat agak susah sikit. Ya. Masa tidak cukup untuk menunaikan segala ibadat yang ada. Ya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati sekalian, saya juga berharap ada masyarakat-masyarakat Tionghoa di sini, ya, masyarakat Cina yang turut bersama-sama kita, Iban juga ada, Mulut pun ada, alhamdulillah, ya, supaya kita diramaikan untuk saling kenal mengenal. Saya masih ingat masa saya di Tawau, baru-baru ini pun tahun baru Cina, kita hormat budaya mereka. Dan hari ini ialah Ramadan, mereka juga turut hadir. Walaupun mereka tidak berpuasa, mungkin ada juga puasa. Ya. Kristian ada puasa dia, ada lebih waktu dia, ada 40 hari. Kita cuma dalam jangka masa 29 atau 30 hari. Ya, perbedaan dia. Sebenarnya tidak banyak perbedaan di antaranya. Ya. Cuma perbedaan besar di antara yang Islam bukan yang Islam dalam ayat surat Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu perbedaannya. Tuhan kita tidak beranak, tidak diberanakkan. Banyak besar perbedaan dia. Ya. Mananya itu yang diantara perkara yang harus menjadi peringatan kepada kita. Namun demikian, mereka juga percaya bahwa nabinya Daud David, nabinya Yakub Jacob, ya. Nabinya Isa, Jesus. Ya, itu para nabi. Bagi puak-puak yang Kristian. Tapi bagi Islam, ya, cuma itu yang dikatakan bahwa bagi kita jangan bertelengka antara satu dengan yang lain. Karena itu Tuhan mereka, Tuhan kita, mereka sembah Tuhan yang bukan sama dengan Tuhan kita seperti ayat kafirun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la'budu ma ta'budu wa la antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidu ma'bad wala antum abiduna ma'bud lakum dinukum waliyadin. Tuhan yang kita sembah tidak sama dengan Tuhan yang mereka sembah. Tuhan yang kita sembah, agama kita, agama dia. Ya, surah Alam, jangan caci agama orang lain. Jangan perkecilkan agama kita dengan agama kita. Itu banyak itu. Ya, ajaran kita pada umat Islam. Jadi saya berharap sungguh dalam bulan yang baik agar umat senantiasa berpegang, berpaut. Pasal apa Tuhan perintahkan kita berpuasa? Kadang-kadang itu orang bilang, mau melapar saja. Tahan makan saja ini. Betul. Yang kita paham tahan makan. Ya, tahan nafsunya. Itu segala-gala itu. Segala perlu ditahan. Telinganya, pendengarannya, kita nampak kadang-kadang bila dengar cerita-cerita yang tidak betul, jangan dengar. Pasal itu digalakkan supaya membaca Al-Quran dalam bulan puasa. Dibanyakkan. Supaya diperingatkan. Bukan hanya kita tahu membaca, tapi memahaminya. Apa kandungan Al-Quran itu. Penting kepada kita. Jangan perjalanan hidup kita terkadang itu dibimbing oleh kena nafsunya. Banyak manusia tergelincir di muka bumi ini oleh kerana nafsu. Nafsu pasal apa? Mau makan banyak. Kan? Kalau sudah jam 6.20, teh susu, ayam satinya, dagingnya, sudah dalam kepalanya. Ya. Itu nafsu itu. Ya.
Keduanya itu nafsu lain. Itu kalau musim bulan puasa. Kalau musim pilihan raya, nafsunya itu mau jadi calon. Itu yang ketawa semua ini memang betul. Tapi kadang-kadang itu kita berpegang, berpaut bukan dengan nafsu, beramal. Masuk dalam apa juga kehidupan kita, langkah kita menjadi seorang nelayan, bukan hanya untuk mencari nafkah hidup kita, tangkap ikan, menjual ikan, tapi di samping itu perbuatan kita, jangan lupa bahwa daripada amalan kita menangkap, dapat kita rezeki, tapi amalan kita menangkap, menjual, orang juga dapat makan ikan yang kita tangkap itu. Itu amalannya. Amalan itu. Seumpama itu juga kita dalam gelanggang ini. Politik. Jadi YB untuk membantu rakyat. Jangan pula bantu diri sendiri selaku YB. Susah itu. Pemimpin, memimpin umat. Bukan dipimpin. Apa yang perlu dipimpin oleh pemimpin tentang bila dia menjadi pemimpin? Pimpin nafsunya. Pimpin akhlaknya. Pimpin perbuatannya. Jangan nanti kita didorong oleh karena amalan nafsu itu menenggelamkan segala apa yang seharusnya menjadi amalan kita di muka bumi ini. Saya bimbang. Baru saya sebut. Bulan Ramadan beribadat, tarawih. Diramaikan jamaah kalau mengikut mazhab Syafi'i yang paling afdal. Ialah banyakkan jamaah. Banyakkan jamaah. Pasal itu diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala penghulu kepada minggu, setiap satu minggu Jumat. Kenapa? Dikumpul umat itu dalam satu kampung. Kita boleh salat di rumah kita. Salat antara kita dengan istri kita, anak-anak kita. Tapi Jumat itu diwajibkan 40 orang. Jarang juga dalam satu rumah itu ada 40 orang. Itu ada juga. Kalau rumahnya itu rumah panjang. Tapi biasa dia digalakkan. Seumpama itu digabungkan tenaga. Kalau kita diperintahkan menunaikan rukun yang satu lagi, menunaikan ibadat haji, di situ dikumpul umat tidak kira dari China, Islamnya, dari Rusia, Islamnya, dari Amerika, Islamnya, dari negara-negara Jepun juga ada. Bila saya menunaikan jamaah haji, dari mana datangnya? Kami dari Jepun. Bukan saya cakap Melayu dengan dia. Saya cakap sedikit Jepun sama dia. Adalah sikit-sikit. Arigato wakarimasu. Anjing sama. Hai. Domo arigato. Kadang-kadang itu kita tanya dari mana, tapi dia Islam, ya. Di situ dikumpul, tidak mengira kulitnya dari Afrika kah, dari India kah, dari Pakistan kah. Mengikut satu saja, imamnya. Pasal apa disimpan satu saja? Kiblatnya itu. Hikmahnya kiblat satu. Sama ada datang dari Marutai, datang dari Sulawesi, datang daripada Jawa Tengah, datang daripada New York, menghadap kepada kiblat satu. Tidak ada kiblatnya lain itu. Betul tak? Pasal apa itu? Dalam ibadat ditekankan supaya pegangannya, kesatuannya, ikatan jiwanya, bernaung, berikat dengan janjinya, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Allahu Akbar. Kita terus menghadap itu ke kiblat. Ini tidak dibimbing umat itu supaya satu pegangan itu. Ini tidak kalau sampai pilihan raya bergaduh itu kalau dapat calon itu. Betul kan? Kadang-kadang kita tidak. Ini tempatnya beramal. Kalau kita menjadi imam itu tempatnya beramal. Kalau kita menjadi pemimpin tempatnya beramal. Bukan tempat pemimpin supaya rumah mahaligai kita bina sebesar mungkin. Cantiknya. Macam-macam itu. Bukan boleh dibawa mati itu. Kau beli Ninja Turtle yang mahal-mahal ninja itu tinggal sama istrimu itu. Betul kan? Bukan kita boleh bawa kuburnya berapa inci, berapa kali. Na'udzubillah itu. Nasib tidak ada manusia yang boleh dikubur dengan ada handphone. Dia boleh telepon dalam kubur. Macam mana rasanya itu? Tapi kebenaran kita berpegang dengan kebenaran. Di muka bumi ini, janji Tuhan. Sudah ada panduannya dalam Al-Quran. Kamu baca Al-Quran itu. Berbagai-bagai petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala membimbing umat tentang hubungannya dengan makhluk. Hubungannya dengan manusia.
dengan binatang, putung binatang, parangnya mesti tajam, jangan tumpul. Baru halal dimakannya itu. Itu macam mana membimbing? Tidak pernah dibimbing umat. Sehingga ad-din agama diturunkan, sebelum makan, bismillah. Selepas makan, alhamdulillah. Jangan pula anda jadi calon, bismillah. Susah kita kadang-kadang itu. Pasal itulah umat berpecah belah. Ya, berpecah-pecah antara satu. Pasal itu bila saya jadi ketua menteri, tidak sampai 1 bulan, tidak pernah dilakukan oleh Tun Mustafa, tidak pernah dilakukan oleh bekas-bekas ketua menteri. Saya terus minta kepada Menteri Agama, Datuk Aidil, dengan muftinya, supaya gubal undang-undang. Gubal undang-undang Islam yang ada, mengikut ahli sunnah wal jamaah. Tidak pernah ada undang-undang itu di Sabah. Hari ini sudah ada undang-undangnya. Ahli sunnah wal jamaah. Mengikut mazhabnya Syafi'i. Satu ini. Pasal apa? Kita tidak mau semenjak kemangkatan Rasulullah. Umat berpecah, umat Islam di dunia ini berpecah antara satu dengan yang lain. Berbagai mazhab-mazhab yang ada. Kabilah-kabilah yang ada. Irak, Syiahnya, Saudi, Sunninya, dalam keadaan seperti yang kita katakan peperangan Israel berlaku dengan di Gaza. Bayangkan tanah Arab itu kaya raya itu. Jetnya, banyak itu jetnya itu. Masing-masing ada jetnya itu. Saudi jet beratus. Meriamnya beratus. Iran, Iraq, United Arab Emirates, Dubai, kekayaan banyak. Tapi di tengah-tengah kekayaan mereka dengan senjata yang begitu banyak, berbala di Gaza itu, umat dibunuh, hanya ditonton oleh mereka itu. Pembelaan apa ini? Tentang kita selaku mengikut ahli sunnah wal jamaah itu. Tapi pula mazhab-mazhab itu. Jadi begitu juga kita dalam keadaan dunia. Berbagai-bagai mazhab ini. Sekarang di Sabah ini bukan mazhab. Macam-macam parti yang ada. Menjadi mazhab dorang itu parti. Ada yang di atasnya sampai masuk ke bintang. Ada yang sampai ke bawah tanah. Dinamakan akar. Macam-macam itu. Ya. Tapi jangan pikir tentang itu. Mengukurnya bukan pada logonya, slogannya, lambangnya. Melihat, mengukur itu pada amalannya, perbuatannya. Manusia ini tidak boleh diukur kepada janjinya semata-mata. Tapi apa amalannya, apa perbuatannya itu? InsyaAllah, kalau kita melakukan sesuatu yang baik untuk pada umat, tidak mengira bangsa, tidak mengira agama. Malahan, rekan-rekan kita Cina ini, jangan dicaci, jangan diketepikan. Perlu ada kesatuan kepaduan. Bayangkan tauke-tauke yang ada. Tauke ini contoh saja. Dia ada kedai. Ada kedai yang bekerja dengan dia 10 orang. Yang kerja dengan dia orang Islam 10 orang. Dikasih gajinya 500 satu orang. Contoh saja. Ya, saya bawa. 500 ringgit itu dibawanya ke rumah. Yang diberi makannya anaknya Islam. Tidak, bukan Cina itu. Sehingga anaknya boleh masuk sekolah, sehingga anaknya boleh makan, oleh kerana dia kerja di gerai, di kedai-kedai. Jadi kita selaku umat melihat, jangan sempit dari segi amalan kita menonton perjalanan kehidupan kita di muka bumi. Handphone yang diangkatnya. Ya. Apa ingat, yang ini siapa yang membuatnya? Bukan orang Sabah ini. Ini daripada sama ada dari China, sama ada daripada Eropah, handphone, iPhone-nya segala-gala itu. Tapi kita juga harus belajar seperti apa yang dinyatakan bahwa perlu disempurnakan kehidupan manusia. Maka agama itu diturunkan, Islam sebagai ad-din untuk menyempurnakan kehidupan manusia yang ada moralnya, ada nilai hidupnya, ada kejujurannya, keikhlasannya. Kalau kita ikhlas dalam kita beribadat bulan puasa, insyaAllah Allah Subhanahu Wa Taala akan menerima segala amalan kita sebaik mungkin. Begitu juga kejujuran kita akan kita paparkan. Menjadi satu siar penyebaran Islam yang ada.
Kalau kita selaku umat Islam paparkan akhlak kita, perbuatan kita, tingkah laku kita yang tidak baik, tidak mungkin akan umat lain. Rupanya perangainya orang Islam macam ini. Islam menjadi buruk image-nya oleh kerana yang amalan orangnya itu tidak baik. Ya. Jadi kita selaku umat ya harus melihat, berjaga-jaga dengan tingkah laku kita, dibimbing dalam bulan Ramadan, ketertiban kita berbicara, akhlak kita bawa, ketertiban kita beramal bila waktunya sampai. Sampai sudah waktunya kita mau sampaikan juga bantuan, saya ingat tidak boleh panjang sangat. Ya, jadi kita kena faham sedikit sebanyak bagaimana perjalanan kehidupan kita. Jadi sekali lagi saya ucapkan kita terima kasih. Ya, sedikit bicara tentang Islam. Saya tidak bicara tentang politik. Nanti kalau bubar pilihan raya saya akan datang ke kampung ini dan saya akan bicara banyak yang saya akan sebutkan. Tapi ini bulannya saya beramal, memperingatkan. Saya tidak mau nanti yang datangnya mungkin pahamannya lain-lain supaya diperingatkan jalan kebaikan Allah Subhanahu wa taala di dinas siratal mustaqim. Ya, jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada yang berhormat saudara Saifuddin, orang muda datangnya daripada daerah Tawau. Alhamdulillah masa saya jadi ketua menteri, saya lantik anak muda ini menjadi Timbalan Menteri Keuangan itu. Jarang datang dari Murutai Timbalan Menteri Keuangan. Tapi masa saya dulu lantik dia jadi Timbalan Menteri Keuangan dulu. Si Mahmum ini satu lagi. Kita dolatkan seorang bekas bankers. Dua-duanya datang ke rumah saya panggil. Diorang tidak tahu saya maukan dong jadi calon. Dua-dua ini, yang ini bekas bank ini. Dia pandai mengeruk duit tapi tidak ada duit. Dia kira saja duit orang. Tapi alhamdulillah itu beramal. Bukan kau punya duit, amanah. Itu yang dibimbing. Dalam bulan puasa mesti ada amanahnya. Pasal itulah saya beritahu Mamum kau bertanding. Pasal saya tahu kau pada belajar sebagai seorang bankers dulu, membimbing pegang harta orang, kekayaan orang yang dipegangnya. Dia bekas jaga bank. Ya, bank apa namanya tu, Mamum? Public bank. Bayangkan, manajer kan? Pengurus begitu. Pengurus ini, duit yang dipegangnya berpuluh ratus juta. Bayangkan kalau disimpannya dalam poket macam kita dalam bulan puasa, betapa kita dah milik mengisap rokok. Dia ingat manusia tidak nampak. Tuhan nampak itu. Jangan lupa itu. Ya, perbuatan kita. Pasal itu dibimbing dalam bulan Ramadan ini. Supaya kita jujurnya, keikhlasannya. Dalam kita beramal di muka bumi ini, dalam apa bentuk juga kepribadian kita. Alhamdulillah, saudara Mamum sebagai seorang yang ada ilmu, ada pengalaman, ya, dan rakan-rakan yang lain begitu juga. Saudara Justin, ya, seorang pejuang anak muda kita di Tawau, ya, walaupun dalam keadaan kurang sehat, tapi masih lagi membantu kita. Pastikan begitu juga Terence Au. Ini Terence Au orangnya ini masih muda, coba berdiri Terence. Ini bekas pengurus. Terence Au ini dusun campur Cina. Sino. Kota Merudu. Dia ini bekas pengurus Asia. Yang dulu penerbangan Asia, sekarang ini dia letak jawatan, dia pencen. Dia tidak mau urus Asia terbang, dia urus wira warisan seluruh Sabah. Supaya jangan terbang jauh. Tapi terbang ke ala tuju untuk membawa supaya maruah martabat kita di muka bumi ini, tanggungjawab kita kepada umat akan mendapat keridaan Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa selalu. Saya mohon ampun dan maaf sekiranya ada sedikit sebanyak kata saya yang terlanjur, dan mohon ampun dan maaf. Saya bertugas selaku tidak sampai berapa tahun, 2 tahun menjadi ketua menteri. Bukan senang. 2 tahun COVID tutup semua, tidak boleh bergerak. Semua tidak boleh bergerak. Lepas itu datang Tan Sri Mahyudin, darurat pula. Tidak boleh berjalan. Jadi 2 tahun itu agak singkat sangat. Tidak membolehkan kita. Namun demikian mungkin ada salah silap saya selaku insan manusia. Ampunkan, maafkan saya. Dalam bulan yang baik ini, agar keridaan Allah SWT akan memberi petunjuk untuk membolehkan kita beramal sentiasa kepada umat dan negara ini. Selamat menyambut bulan Ramadan. Mudah-mudahan akan mendapat keridaan
kalau kita beramal daripada Allah Subhanahu wa taala. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majelis merakamkan jutaan terima kasih kepada Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee bin Haji Akbar atas ucapan itu tadi. Hadirin sekalian, majelis kita diteruskan dengan penyerahan sumbangan kepada asnaf. Untuk itu, majelis dengan penuh takzimnya menjemput Yang Berhormat Tuan Sarifudin bin Hatta untuk mengiringi Yang Berhormat Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiee bin Haji Akbar untuk menyampaikan sumbangan. Majelis dengan segala hormatnya mempersilakan. Untuk penerima dipersilakan Encik Hasan bin Saleh. Seterusnya dipersilakan Encik Ahmad Limbing